Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 5 tarík Februari 2025. Ónorare Rohingya MCM ottú foila cúrur mazé hotá no hoóidde hoddinor hísab óibo. Beza seza no faiyó, yián torbiyote forai no fari, hamani kulani. Zettór fari, ettór gorí, baki kobul goron no goron yián Allar átor. Fottí bái endilla goró, bála hamor foti ducmon táibo, ducmon hoódin, Mogor segaiyó óit fare, Musolmanor segaiyó óit fare. Aijjar hotár mazé kiccú hotá fúno. Tóile Malaysiar, ASEANor, lai bóliya ASEANottú de asé zibá uggúa Bormar lai manúic banaiyé ASEANor torfótti ambassador íba Bormat za 3 dinolla. Íbaye búdor babote zadde. Hotá plan buzí fara foribó. Íbaye búdor babote zadde, tuñí ze honó trekor age, ze honó ogóthonor age, góthinobar age, ogóthonor age, héen ekkán hamor age zodi tuñí ham gorí no faro de óile, buzí no faro de óile, tuáñlla buddí bekar. Tuáñtte buddí, tuñí to gulam. Hodún media gulam asé, boddaye ki goijjé yián hoódde. Boddaye ki goijjé yián hoódde, añí mediar baf. Añí boddaye muúntu ki goríbo de, yiánoré hísab goríyoré, 50% óile thík óiyum, hom se hom. 100% no faillé 50% óile thík óiyum. Boddaye ki goríbo de yián. Etolla hoóidde añí mediar baf. Añí media no, mediar baf. Gulamot nái. Malaysiar zibá niki Bormar babote ambassador, ASEANor torfóttu íba 2 dinolla eçe, 3 dinolla eçe zadde eçe. Ubáye hoódde UN olaye aró Eciyar mohadecor hoto dóilla baba sinta gorí ókkole hoódde. Bormaye de, 2-3 din fán yiántu maincóre beci zur der. Hon maincóre ziínoré party ókkole participate goríbo, hé mane eçe hissá loibo hítarare, búdot mazé. Tóile búdot hissá loibo de hítarare zur der de yiánottú tuáñtte fikir gorí fara foribó. Bút óibo, bút gorí félaibo. Búdor president election goríyoré, select goríyoré manúic banaibó. Yar baade Arkanor mazé dul uraibó. Yade military uradde. Eçe yó de military táibo, kiyólla iín raikké de military táibolla. Military de honó lami no zaibó goi. Honti, parliament otti. Toi parliament or mazé parliament member ziín táibo, military gulam boni táibo de. Ó de Arkanor mazé dul uraibó. Mani PDF, CDF, MDF, iín bekkúnore dul uraibó. Public moribó, neta mili zaibó ezzonor loi ezzon. Ei hísafor uore añárattu za hoikká foré yiánoré plan gorí goillé faida óit fare. Eçé bútotti yiánor ekká mukódi, yáni za hoikká forer en hoódde óile, duniyair loi taalukat goríyoré, urusul goríyoré bol homai no félaiyó tuáñra Rohingya ókkol. Kiáñrar gañtor mazé gos mare de, kiáñra neilibólla, kiáñra neille óile ar gañtor mazé gos maroinna no táke. Kobi kobi kiáñrar gañtor mazé hañila mas ó táke, kiáñra no táile. Aiyóre alattú gussái hoóñr mare de. Hotá buzón né? Ó Rohingya thaimor mazé asó de bokta ókkol, yáni muhábbot goróiya ókkol. Tuáñrare nelaibálla bóliyore gos maredde. Tuáñra de luwai roiyó. Maze maze faile kissú gorór, no faile no gorór, luwai roiyó. Tuáñrare nelaibálla bóliyoré gos hone maredde? Kiyára hádi ite gos maredde? Kiyára na hádi ite eçe kiyárar gañtor maze gos no mare? Yíaiyó tuáñrare zará niki háiyoré fúrai felaibóu, hítarar áta tuáñrare gos mara badde, tuáñrare neladde gañtottí. Kobi tuáñra uggúa yiánti sóiyi goijjó né golot goijjó, fañs part, sair part uggúa óiye buli hoiyóre uggúa abas óiye. Dhum gorí fuitté. Sair part uggúa óiye hoódde íba, tuáñra ekkene goríyoré cuñçi nelai diyó de, héndilla ekka ekkán óiye. No? Toh tuáñrare gos maribálla tin part aró lagai diyé. Ho part? Tuáñrar de sair part óiye de óile tuáñrare gos mariyóre nelaibálla, kiyárar gañtor bútotti kiyára nelaibálla gos maroinna tin part aró nelai diyé. Toh ítarar fóti tuáñra led dóriyóre ekkána gorí hoódde ki, añára sair part uggúa óiye hoiyóre ki gorí gos mari nelai diyé. Arkanor zobin azad óibo de hoódde hotá yián no buijjó, azad óibo de no. Añára hókolla duñridde, añárar bana sirif hókkán faibolla. Hók hoódde añára soli fari de dur, no? Toh tuáñrare nelai dibolla tin part lagai diyé, mottor gos loiyóre tuáñra muk diyóre neillé hoódde sair part uggúa óiye buli hoiyóre. Yián tuáñra buijjó no hoó zani. Tóile tuáñra zeto hoddúr neilló, yá tuáñrare aró nelaibó. Yá neilló de íntu tuáñra keéngorí bori góliba goi, yían tuáñra zano de, tuáñrare aró nelaibó. Tuáñrar fiçottí politician hoiyóre manúic neelibó. Añáráre ek kuáñri do, añára duniyar loi lobi gorí, ham tam, abru zabru, éilla yó neelibó. Ítarare diyó de óile tuáñra arekka gorí neil do. Ar zone fundottí alak mariyóre, miyau lainge aiyóre, ekkore fun sai alak mariyóre nelai dibo de ottót, táibar zaga no faiba. Buddí bekkín bekar ói zaibo. Duniyair mazé sobse buddí ola, beci issá buddí ola mana za de bukore, yáni no mate de hítare. No mate de hítare beci issá buddí ola mane za. Maincé mane de, maincé leké de endilla. Kiyá, íte no matar mazé oddók tension tattú furai zagói. Ar íte no mate zettót ítar mukór abosta buziyóre bebosta tuñí kiccú gorí no faror. Kiccú gorí no faror. Hétolla tuáñra ekka foila muk diyó, sair part uggúa óiye hoi, yá arekbar muk diba politician loi uggúa óiye hoi, arekbar muk diba, éilla téilla ma tuáñra ekka ekka neelot dóile miyau lainge fundottí ekkore aral mari tuáñrare nelaiyóre rasta rasta gorí félaibo, táibar zaga no faiba. Yíanolla tuáñra buzí sintiyóre no neelor nang óibo. Emotta fissá zai abbar. Fissá zai no neelor nang kiyólla gom óibo de hoódde óile, Bormar mazé elekcon bout zoldi goríbo. Ítara endilla ekkán dua di gorí bafer. Kiyá? Hár PDF ola sairó dahottí zeçé zeçé asé, beci issá Sainar kobzar mazé PDF ola ókkol beci. Ítarare zaga eri di félabar sinai. Tuáñra noóile ekule tái no fare. Okule tái no farile ekule keéngorí táibo, íte eéngorí bum marer de. Toi zaga eri di, hodo yián lac omroni eri di féla, cempen eri di féla, tuáñra domuramma táko, tuáñra bái no zaiyó. Éilla éilla hodún hotá hoóra. Ossé zodi zoldittú zoldi 2024ot mazé gorí dibo hoiyé no, 2025ot mazé bút goríbo hámaka. Endilla ekkán lager. Óite fare akéri matá zai goríbo. Goillé mottor elekconor mazé select goríbo, selection ói zaibo, manúic dóri félai, raza uçíbo. Razar amol loi, presidentor amol loi, order loiyóre Arkanot sairó dahottí asé de hínor mazé war goríbo. To amor húde diya baibo military. Húde tui amor de, yíat eçé zobin loi félar de no dekós né, amor de, amor dibo, mara baibo. Zin Onsengani goijjé, endilla óibo. Te hé tor mazé rosmi maribo de, tor tiki no faribo hono mikká. Hotá buzón né? Kiyá? Uggúa decór hókumote maron, ar uggúa military maron, hoódde íba alok hotá. Tiki no fariba, yíanolla buli tuáñrare hoóidde ki tuáñrar áta, tuáñrare gos marat diyé tin zonoré. Hozonoré? Tin zonoré. Toh tuáñra sirim masór dóil e hát murot góliyóre boói no táikko. Sirim mas becittí e hát, e biyót, e muçó, e dur murot táa de. Ettú baré lamar no zaiyó. Dhouk mas de ebbe sotorot táa de. Dhour mas miçá beci, gaa taa ka sitara nuwa, beci miçá dhour mas. Gaa yó sitara mikká dholile udda saf no kiya, otometik kuduroti sitara de dhour mas ín. Eyó tuáñra sitara hísafe dhour masór dóil uore no táikko, bútore guli táko, aró bútore guli faro no só. Yián añí aziyar zeddúr foijjonto Burmese news fúnni, BBC-r, eçé yó guñça fúna no foré, oddókor mazé hotá ín bekkín ói giyói. Zodi se faro dóile, yiánoré gom gorí tuáñra zasai goró. Aró ekkán cis neille, yián ki hoiba? Ziyán niki Moge Bangalor torfottí Arkanor mazé dan modot sodot faibolla buliyóre Bangalor torfottí Moge kucíc gorér Arkanor mazé modot sodot fargaraibólla, loizaibolla, aibolla, ítara dec fai giyói, ítara hókumot boói zargói, ítara hókumot alo gorí diyé, ítara héen teen kissú ín Bangalor honó guñça pablik loiyóre soledde noó. Duwá sairgúa dipartment asé de, kintu uggúa dipartmente fura saf Mogor uzu ham gorédde. Toi Rohingya tin dipartment, Bangalor uggúa mozbut, toleror torfottí uggúa dipartment Mogolla buli ham gorér. Te ínoré gorábar hone asé de ar zon mura bútore, Indiyar murar mazé táke de ezzon. Íte gorábar de. Zeddúr foijjonto hoi fari, bagi íba yó. Toi te gorábar de, te uñcit goré de uwá. Te gorábar de. Toi yíanolla buliyóre ehón Bangalor torfottí modot, Rohingyare Bangale zulum goríyore di feçáibo de, e durot udda surot ai zaibo goi, Mogor átot tuli dibolla. Foila modot kúlibo, hono surotor uore, modot baade Rohingya fargara fergiri, Moge zendila de, hendila loiyore fargarai felaibolla kucicot ói zaibo goi. 78, 96, 36, 45, 48, inor bútore zendila zendila óiye, beci zulum óiye de Rohingyalla 78-or mazé. Mane, beci zulum óiye de. Toh, yó Rohingya dur dure táikkil, UN-e goinnil, folana yián goijjil, dosana yián goijjil, abbar mazottí ekkuare Rohingyar hotá ibá ekkuare añzi giyói, Bormar loi mili zagói de budur guri Bangalor sorkar. E sulat ze sorkar táikkil, e sorkar eriya. Toh habos fottor ó bútor gua di félai. Ar añára kiccú no fai. Toh saf hoijja, saf hoijjar mela, hala hoijja, hañra hala en hoódde. Toh Rohingya toh hono UN General Assembly toh hono Rohingya zai no farer, eddur zaibolla nai. Ar eddur zaibolla uggúa duwá maincé fonno no fore. Ar duwá uggúa manúic duniyar loiyóre kabeliyotor uore yó heddur foóñsi no fare. Toi nai hísafe añára hañzat táikki di. Toi saf hoijja, saf hoijja hotábattára hoi félai, uite kessú de, ite kessú lo, akérottí manúic ín duñrai de. 78-or mazé ze manúic maijjé, céwal loiyóre kusaiyóre boijjé de, ére manúic beggín no more. Rengunor mazé sendafra gori baccót, 80, 80, 87-or mazé manúic guli mari, mari félaiye de híbar mazé manúic beggín no more. Guli maijjé de ére, hodún manúic moijjé manúic táikke. Guli maijjé de no more. Híinore céwal aní, doroktor aní, dóñr dóñr meçi kuri din, sái sái bóri, ekkuare gañtot félai di gere ziyata manúic beci. 78-or mazé endilla óil. Yó, yó, in plan program mumikká zaiyóre, hotá híin héçe foijjonto, eddur foijjonto tuáñra foóñsibar asé. Ekkán. Yián burar torof zaidde. Dusra, arekkán cis roiyé de ki, Moge sorkar loiyóre yó bal edduror mazé, hode ére búr óile Arkanor mazé búr óibo. Nowa no foribó né, ítara azad gorí félaile, aijjó de Meyong hoódde yián, Kiyokpur hoódde yián, Saitwe hoódde yián intin tái giyói. Toi Moge de asé Bormar loi miliyóre ziín tái giyói, hínor mazé Bormar loi miliyóre bút goríyóre de asé ítara MP óibolla boi táikke. Baferiya uggúa. Toi tará zodi héçe MP ói faijje de óile, bút zeçé no óibo, héçe no óibo de, óibo de héçe zodi tarár manúic MP óiye de óile, ítara MP ói zaibo. Tará zodi agorce MP óiye, tóile intu zaiyóre ítarare héçe sára dibo, ítara loibo, tóile tarár manúic, tarár manúic beggún mili zaibo goi. Añára ódode, borkir mazé gura gara mas dórile, inore haçiyóre ódode masore adár di fele. Buzí fara foribó. Tará adár hísafe solidde, aziya 1935, 30 or lóti adár hísafe solidde. Añárar murubbi ókkolor fissá dui tin fissár lóti dekí dile, yar agor ginde hoite no farir. In funda funda hotáre biccác no lager. Ti 1935 or lóti, 30 or lóti añára de asé adáre adáre solidde, maincór adár uda. Buijjó né? Etolla buli yá uggúa endilla soler, to manúic hóde, tor betorot hóde UN e en goribo, kiyé kessú no goribo. UN e umorot mazé kiyóre kessú no gore de óile tuáñlla goribo né? No goribo. ICC en goribo, tuáñlla kessú no goribo. ICJ en goribo, tuáñlla kessú no goribo. Noóile tuñí sai táko, há, goribo. Tuñí ziti faille. Há, sai táko. Tuñí zodi se kuffar óita buliyóre gair musulim, tóile tuáñlla kessú óito acá goródde, noóile nái. Tuñí musolman óibar nái. Etolla buli Allah rahámot gorouk bekkúnore, cis hínore gom gorí follow goró, yar baade ki ór no ór hoddin nizor demagottú kessú bair goró. Allah bekkúnore toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.